Si kënnen am Alldag och Eegeverantwortung iwwerhuelen, andeems si elo mol ganz banal soen, hei voilà, ech hunn Honger, et ass 4 Auer, ech kommen aus der Schoul, ech hätt elo gär e Stéck Uebst, ech hätt gär Jughurt, dass si och do einfach scho kënne léieren, soubal se eppes hunn, eegestänneg domadder eens ze ginn oder mat den Hausaufgaben autonom maache geloss. D'Verantwortung ass och Decisioun huelen am Interesse vum Kand, déi net ëmmer engfach sinn. Verantwortung ass och weit no vir kucken an de Wee sichen, fir dohinnen ze kommen. Le service a une grande responsabilité dans le sens où on dit souvent que le bien-être des enfants passe par le bien-être des éducateurs. Donc pour nous, dans le cadre de nos activités, euh, ce qui compte, c'est que les, les personnes se sentent bien chez nous pour travailler, qu'ils se sentent à l'aise et qu'ils puissent bénéficier des supervisions, des formations, le développement des compétences dont ils ont besoin. Punkto Verantwortung hu mir jo eis Chefs de Gruppen, déi eigentlech méi um Terrain aktiv sinn, déi eigentlech dann hir Ekippen ënnert sech hunn. Dat heescht, mir hu ganz vill mat de Chefs de Gruppen ze dinn, ënnerstëtze si. A bei eis geet et, an eiser Aarbecht geet et virun allem dorëms, d'Ekippen ze stäerken, fir datt se si selwer hir Verantwortung kënnen huelen. Wéi kréie si Verantwortung bei eis? Ganz natierlech. Da ass dat flott, dass kee kënschtleche Kader, mee ganz konkret, mir ginn och mat de Kanner méi méi laang fort. Da gi mer iergendwou an eng Hütt, do ass keng Heizung, do gëtt kee waarmt Waasser, iergendee muss Feier maachen. Da gi kucke mer, wie mécht wat. Da musse si dann Feier maachen an dann ass dat hir Responsabilitéit do ze soen, okay ech sinn elo deen, deen d'Feier um Lafen hält, ech kucken, okay muss erëm Holz noleeën. Si sinn déi, déi dann och vläicht d'Waasser muss hëtzen. Wann dat kee mécht, dann ass kee Waasser do, wat waarm ass oder et ass kal op eemol an der Hütt. An dat sinn eben déi natierlech Saachen, wa mir et net maachen, mécht keen et. Wa mir net zesumme kachen, dann gëtt näischt ze iessen. Dat heescht, et ass wierklech esou dat, ech soen hinnen et och erëm net, dass mer et maache mussen, mee et ass ganz natierlech, dass et geschitt.